Nihin August ni riat 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Sac nih vanlawng in nihnih chung Thantlang lei bomb a thlak. Hakha ah hriamnam le thazaang a chap. Sac ralkap nih Thantlang a sungh thai nakhnga lo le Hakha le Thantlang karlak a control ṭhan khawh nakhnga nihnih chung vanlawng in pehtlai in bomb a thlak tiah theih a si. Thantlang khua i sac ralkap sakhanpi cu August ni nga ah Chinland cozah ralkap nih an lak caah August ni ruk le ni sarih tiang sac nih fak ngai in vanlawng kahdohnak a tuah hi a si. August ni ruk ah sac ralkap nih jet fighter pathum in Thantlang ah kahdohnak a tuah lawng si loin Hakha Thantlang karlak i Chinland cozah ralkap nih an lakmi Awṭu tlang le Sitari sakhan zong fak ngai in bomb a thlak. August ni sarih zong ah sac nih Thantlang le Hakha Thantlang karlak ah vanlawng bomb thlaknak pehtlai in a tuah pinah Hakha lei ah vanlawng in ralkap thazaang le hriamnam chapnak zong a tuah. Nihin August ni riat zong ah sac ralkap nih parachute in Hakha ah hriamnam le ralkap thazaang chapnak pehtlai in a tuah. Thantlang khualu lei ah a ummi Khalaya 269 sac ralkap sakhanpi cu August ni nga zinglei suimilam pakua fai ah Chinram cozah ralkap nih an lak khawh cang nain khuachung hmun cheukhat ah sac ralkap pawl hmunhma an la rih tiah theih a si. Tlaihmi sac ralkap chungkhar pawl cu MNDAA nih tangka a pek hna i an thlah hna. Shanram chaklei Laishu khua i sac ralkap chungkhar pawl cu Kokang ralkap MNDAA nih tangka an pek hna hnu ah an thlah ṭhan hna tiah thawng kan theih. Laishu khua i nichuah chaklei sac Command Center pi cu TNLA le MNDAA nih an lak i sac ralkap chungkhar 380 leng zong an tlaih hna. An tlaihmi hna sac chungkhar pawl cu August ni ruk ah khan innchungkhar pakhat ah kyat 50,000 cio an pek hna i an thlah hna tiah MNDAA nih thawngthanhnak a tuah. MNDAA le TNLA nih Laishu khua an lak lio ah sac ralkap ranksang a tlaimi Major General Su Tin, Brigadier General Mu Min Htwe le Brigadier General Tan Chin Su cu an nung in an tlaih khawh hna tiah theih a si. Sitari sakhan a tlu lo, Chinland cozah ralkap kut ah a um ko. Hakha Thantlang karlak i a biapi ngaimi Sitari sakhan cu sac ralkap nih an lak ṭhan tiah thawngpang a leng ngai nain cu thawngpang cu a dik lo tiah ṭuanvo ngeitu nih a chim. CNF CEC chungtel Pu Khua Uk Lian nih nizan kha Sitari kha vanlawng in an ṭhuat tuk tikah kan fale kha tlawmpal te hnu ah an van i thawn. Sihmanhsehlaw ral pawl rak kai kho hna hlah seh tiin a leng in an orh peng hna. Sac ralkap cu an hnu ah an i thawn ṭhan i kanmah nih hmunhma kan lak ṭhan ko tiah nihin August ni riat zinglei Vaurawng zunṭhil biaruahnak ah a chim. Sitari tlang cu kan ral pawl kut ah a phan tiin thawngpang dik lo an ṭialmi pawl hi ramchung ramleng kan unau zong nih i zumh lo ding in a chim chap. Thantlang khuachung i sac ralkap an i dupnak hmun nga chungah hmunkhat cu an chuahtak cang i NLD zung hrawnghrang ah an i kah lio a si tiah Pu Khua Uk Lian nih Thantlang khuachung sining zong a chim. Kahdohnak thawngpang ruangah Pin U Lwin sac chungkhar pawl an zaam. Mandalay khua he meng 40 lawng a hlatnak hmun ah a ummi Pin U Lwin khua ah kahdohnak a chuak cang lai timi thawngpang a hun len ngai caah sac chungkhar le nan CDM chungkhar pawl zaam hram an thawk tiah theih a si. A zaammi hna lakah sac ralkap bawi chungkhar pawl, palik chungkhar pawl le CDM a tuah lomi zung rianṭuan chungkhar pawl an i tel. Thawngpang hram minung pakhat nih Lashu khua i nichuah chaklei sac Command Center pi a tlukmi thawngpang le ralbawi pawl tlaih an tonmi thawngpang nih Pin U Lwin ralkap chungkhar pawl thinphang tuk in a chiah. Pin U Lwin zong a rauh hlan ah an tuk lai timi thawngpang zong a leng ngaingai. Cucaah ralkap, palik le zung rianṭuan chungkhar tampi Mandalay lei ah an zaam hna tiah a chim. Pin U Lwin khua ah a ummi sac ralbawi chungkhar pawl, palik chungkhar pawl le CDM a tuah lomi zung rianṭuan chungkhar pawl cu nizan August ni sarih thawk in zaam hram an thawk i a zaammi an tam tuk caah Pin U Lwin in Mandalay lei kalnak mawṭaw lampi zong caan zeimawzat chung a pit tiah theih a si.